Dɔ̱ŋ karɛ kɛ jiɛ kɛ ŋuɔ̱tdɛ guɛyɛ kɛ ɣöö ya mi ca kuɛn ɛ ŋa̱k ka kuɛn ɛ ŋa̱k. Ba nyɔk ɛ kuɛn a rat dee diɛn mɛ biɛ nyɔk ɛ kuɛn yɛ gɔaa. Ɛ jɛ kua tok kɛ kɔɔt kɔɔt ɛn walɛ mɛ. Ci na nyuur. Ci Gat Macar cɛ ben kä kɔn gat diaal cikɛ ben kä kɔn kuɔl pa̱nykiɛn. Aman a rɔth Gat Macar inan. Mëë dan ëë ca mi te yieen mëë pec puɔ̱nydɛ cɛ te gua̱a̱c puɔ̱nydɛ pual cɛ ciɛ ta̱a̱dɛ mëë cɛ dee yuth. La ba rɔth Gat Macar in kath cɛ ciɛ kɛ ta̱a̱dan ëë cɛ dee yuth ci puɔ̱nydɛ cɛ päär. Ci Gat Macar ca nööŋ kä kɔn the same ti cɛ lat. Tɛkɛ gua̱th ti cɛ mention ti cɛ lat kä ca kɛ kuɛn bä gaat marä tiɔɔkiɛn. Cɛ kɛ jiök ŋän ɛ wä bä ruac pecnä kä ŋuankɛ. La pecnä ti kɔn in bɛ lat cɛ rɛ mɛ cɛ kuɛn yɛ. Tɛkɛ pecnä ti cuɔp kɛ 20 te wi̱c kɛ pecnä ti cuɔp kɛ 50 te wi̱c kɛ 20 te wi̱c kɛ pecnä ti ŋuan. Cɛ kɛ jiök ŋän kɛ wä bä ruac. Kɛ wä bä ruac kɛ yɛ. Walɛ mɛ bä ruac kɛ mi walɛ. Banɛ jɛ pan. Ci lɔyɛrä kɛ ci wä kɛ jɛ cäŋ ca kɛ nhök wä cäŋ lɔyɛrä. Ca kɛ nhök wä cäŋ kɛ mi lat ni mɛ jiɔ yɛ wuni na piŋ kɛ kɛ wä kɛ jɛ. Ca lɔyɛrä kɛ ca kɛ nhök wä cäŋ pan. Ci kɛ thuɔɔk ruac kɛn lɔyɛrä kɛ cäŋ. And then ci lɔyɛrä kɛ ci kɛ wä ci wä ciënä kiɛn kɛ run waŋ walɛ mɛ ca luk ca ɣɔn kɛ wä dee nyuɔɔr. Mɔ ca nyuɔɔr cɛ te mi tɔt mɛ ci rɔɔdɛ wä mi ci wä bɛy kä kɛn nɛy ti kɔn cual kɛ rɔ ja̱a̱ŋ mi ci wä bɛy kui̱ ja̱a̱nä. Gat Macar cɛ kɛ jiök ko̱ ŋän bä ruac. Ɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba record internationally. Go̱o̱rɛ ɣöö ba record kä international ba record bɛ tekɛ recorder kä ji̱ news palɛ kä bɛ rɛc kä ram a bɛ bɔwnä kɛ bɛ bä gɔ̱a̱r bɛ ti latdɛ bɛ kɛ bɛ liŋ. Ca bi la̱r muth cɛ kɛ 100 something tëë ca la̱r muth ca bi la̱r muth ɛn lukɛ mɛ ruacdɛ ca bi la̱r muth. Mi ci garä cikɛ ruac ŋän ɛ ŋän vice president. Cä dee ruac muth. Ɛ ŋän vice president ka̱p kɛn ram mɔ vice president. Kä ba kɛ agreement ca käm ni ŋä ko̱r. So ŋän ta̱a̱ kɛ ruac bä ruac. Bä ruac kä public ba guiy na diaal kä ba liŋ na diaal kä radio nä kä TV nä kä social media. Bi ram mi guur ŋä bi ram mi guur jɛ ɛn latdä mɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r. Without kidɛ cä ruac cɛ bi luäŋ. Ca jiön ɛn ɛ ɣee ca gak kɛn kɔn ɣee di ruac. Kalas ca gak lɔyɛrä ti kɔn tɔ lɔyɛrä ja̱a̱nä ji̱n te di pa̱ny kɛ ɣöö ji̱n mi lu rɔɔdɛ kalas ŋunä kɛ warɛganä ku ci bi ruac. Bi ruac ni lɔyɛru warɛganä ku ŋun kɛ. Yakɛ jɛ a wunä nɔn lat yɛn mɔ cɛ jɛn gua̱a̱dɛ mi mɔ gua̱a̱dɛ ni ɣöö ŋän biaŋä pa ruac. So bä ruac. Kä ba nyin kä ba kuɛn lap ŋän thilɛ lɔyɛrä mɛ kuɛn kɛ ŋän ciaŋ ŋän nhɔk wä bä ruac kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän mɔ taam lɔyɛrä cɛ thuɔk ɛ ruac kɛ yɛ. Ŋän ɛ ŋän mɔ taam bä ruac kɛ yɛ lap ɣän. Bɛ mi thuɔk bɛ lar ɛ ŋän kɛ lɛpä. Ca jiök kɛn ɛ wala yak ki nɔn cɔrɔ bi lot kɛn ja̱a̱ŋ nɔn cɔrɔ bi lap lɔyɛrä ja̱a̱nä ruac kɛ kui̱ lɔyɛrä ja̱a̱nä. Kä jɛc nä kiɛn ɛ wä thi̱n lɔyɛrä ja̱a̱nä yɛ wä cɔrɔ dee mi lot kɛn ɛ gakɛ jɛ kɛn. Cakɛ jiök jɛ yɛn a ruac ɛmɛ lɛr ɛ ŋän lɛr ɛ kɔn jiacnä. Cɛ lɛr yɛn lɔyɛrä kɛ yɛn ji̱ amni national security nä nɛn lɛr ɛ kɔn jiacnä. Min bia ŋa̱c ɛn ŋän Gat Macar bi ruac nä puɔ̱nydä bä ruac kɛ naath ɛ ba liŋ ɛ naath mä ta̱a̱ kɛ duer kɛ thiee duer ma ŋän vice president ba wukum. Mä ta̱a̱ kɛ duer kä mä thiee duer ba kɛ guiy naan yɛ lar kä ba guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä ba guiy na diaal kä South Sudan kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋän ta̱a̱ kɛ duer kɛ thiee duer kä tëë mä ci lat ni rɛy ruacdɛ ba wä ŋic ɛ naath. Ca jiök ëë nɔnɔ wala cɔt ɛmɛ lol a ci nɛ go̱r kɛn i̱ kɔn te ja̱a̱ŋ. Mi a guiy kɛn jiäc nɛnɛ gak kɛn ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä gak kɛ rɛy dulä. Ci jiäc nɛ ca na jiök kɔnɔ kɛ kac kɔ raar ba wä ben. Ci jiäc nɛ ti kɔn kulɛ ji̱ luɔw la kual luɔw la kual luɔw nɛ. Cikɛ kac raar cikɛ wä nyuur raar mɔ cikɛ nyuur raar cikɛ ben. Ca Gat Macar bä jiök ji̱n a ruacdu gɔaa. Kä ruacdun bɛ yɛn ɛ ti kɔn in te ja̱a̱ŋ bä gɔaa ɛ. Lakin yɛn a min bia ŋa̱c yɛn. Kɔn kuany kɛ kɔɔtet. Kɔn kuany kɛ kɔɔtet. Ba wä nyuur kɛ ram mëë kuany kɔ mi kulɛ kiir. Bakɔ wä nyuur kɛ ram mëë kuany kɔ. Bakɔ wä jiök nɛnɛ ca lar. A Gat Macar ɛ ji̱n a di. Ala bi wä bikɛ wä ba kiir ba wä consulted ɛn wäärä. Kɛn juɔmɛ ba kiir ba consulted. And then bikɛ wä ruac kɛ kiir kɛnɛ leny nɛ kiɛɛr. Ɛnɔnɔ ɛ kɛɛl ɛnɔnɔ. Kä ti kɔn i̱ ci tuɔɔk bikɛ loc jɔw ca luk ca ka̱m cuɔ̱ŋ kɔ bikɛ loc jɔw. Bikɛ wä ruac kɛ kiir ba min ba wä lat kɛ kiir kä wä duɔ̱ɔ̱rä ba television ba nööŋ internationally ba kuɔk guiyɛ kiir mɛ guiyɛ thi̱n ɔ. Kiir cɛ rɔ nyɔt te thiɛtdɛdiɛn. Kiir cɛ rɔ nyɔk tekɛ mɛy kɛ la̱tdädiɛn kɛ news ti kuɛn yɛ ti bi rɔ moc kɛ ti la̱tdä ti. Kiir cɛ rɔ nyɔk tekɛ mɛy kɛ la̱tdädiɛn. Kiir puɔ̱nydɛ ca cɔl ɛ IGAD, African Union, ca jiök ɛ bia ben kɛɛl yɛ Riek Machar. Kɛl ɛnɔ niɛŋɛ ruac la̱rä ji̱n mɛ jɛ nyɔakɛ käraru. Kiir ca jiök nɛnɛ ji̱n bi ben kä Ethiopia kä African Union muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm kä bia ben kɛɛl yɛn ɛ Gat Machar. Ca jiök nɔ ɛ African Union in puɔ̱nydɛ ɛn Kiir. Mi cɛ nyɔk ɛ guey. Ca jiök bä ceasefire kɛnɛ benä ceasefire bä bikɛ ben. So ji̱n bä bikɛ thak bä lo̱ täni pa̱ny tɛ gua̱th da̱a̱r rɛw ceasefire bɛ ben. Bɛ ben. Kä go̱o̱r kɛ kɛ duɔl kɛn da̱a̱r rɛw. Mi yi Kiir ɛ guic ci duɔ̱ɔ̱r bɛ cɛ duɔl cɔl mi nan. Ja̱a̱ŋ diaal manɛ minister ja̱a̱n manɛ minister ti kɔn ti tɔ wuɔ̱thkiɛn kɛ ja̱a̱ŋ manɛ gat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ya̱r kɔakɛ ja̱a̱ŋ. Minister ti kɔn. Mi ci tuɔɔk cikɛ duɔl mi nan cɔal kɛ kɛnɛ council of minister kɛn minister ja̱a̱nä. Cikɛ duɔl ɛ walɛ mɛ but kɛ duɔl kɛ Kiir wä run kɛ wä duɔɔr banɛ jɛ lɛlɛ di. Duɔɔr cɛ bɛy cɛ cɛrɛ kɛ kap Gatluak Maŋuɛl. Duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛy cɛ cɛrɛ kɛ kap Gatluak Maŋuɛl. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ nyuurä lil in ba lɛl jɛ ca jɛ jek kɛ. Kɛ ɣöö nɛ wi̱i̱ Gat Machar ruac ɛnɛ kɛ African Union ɛnɛ ba liŋ ɛn a diaal. Ay ja̱a̱ŋ cɛ cɛrɛ kɛ diɛrɛ kɛ cɛ cɛrɛ kap Gatluak Maŋuɛl kɛ kɛ. Ɛn tädi mɛ banɛ ku guiy kɛ jɛn juɔp i̱ benɛ bi Gat Machar bɛ ruac. Juɔp mɛ ba rial jɛ mɛ i̱ jiök cieŋ da muɔ̱ɔ̱n rɔ kɛ kɛ lamnä. Kɛ ɣöö mi wɛy wä tuur ruacdɛ Gat Machar. Bi rɔɔdu moc kɛ nyin ku ti kɔn lo̱w wi̱i̱ Gat Machar kɛ ti nhɔk wi̱i̱ Gat Machar kɛ ti guiy tin ti kɔc kɛ ti kɔn in guiy tɔ thuɔɔk kɛ ti kɔn in guiy bi rɔ moc. Bi ji̱ kac yɛ bi ku bɛ rɛy ɛn guäth mi ba nyin kiɛn kuɛn kɛ kuɛn pek go̱o̱r bi ruac thi̱n bi ku ruac thi̱n. Ram mi go̱o̱r bi attack ɔ bi ku attack. Duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛy cɛ cɛrɛ kɛ kap Gatluak Maŋuɛl. Ɛnɔnɔ ɛ history Gat Machar kɛ IGAD. History Gat Machar kɛ IGAD kɛ ceasefire. Cɛ kuën yɛn wɛnɔ. Wanɛ kä news in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö di la liɛŋɛ ŋä gɔaa palɛ rɔ piny. Rɛy kal kä UNMISS. Canɛ tekɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti gɔany kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti yiëëkɛ ti go̱rkɛ mi̱eth nɛy ti kɔn ya däk ɛ buɔl. Nɛy ti kɔn in ca däk ɛ buɔl rɛy kal kä UNMISS kä Jubɛ. Ca ji̱ amni ca kueŋ rɛy na ca kueŋ rɛy kal. Ca marɔthin bɛ ca nyɔn ɛ ko̱o̱k ca moc yio̱w rɛy kal. Kä ɣöö nɛnɛ ba gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ba kulɛ li̱eŋ rɛy kal ɛ ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö cɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ kal puɔ̱nydɛ ca jɔkɛ ca go̱l. Cä lar yiëë ruac ɛmɔ cɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ kal cä ŋɛ̈tdan jɔkɛ ca go̱l kɛ diecnä. Ɛ UNMISS jɔk kal ca go̱l kɛ diecnä. Cä lar yiëë nɔ. Diecnä tëë kɔn ëë ca nööŋ tia moc kɛ bi̱i̱dädiɛn ca jɔk kal ca go̱l ɛ kɛn. Liɛŋkɛ na thi̱n ɛ kɛn ca rɔ ko̱ nyɔk moc na rɛy kal. Liɛŋkɛ na rɛy kal mi yɛ ruac ɛnɛ ruac ji̱ kɛ tal pur rɛy kal ɛnɛ ba pur ji̱ ru ba inaŋ. Ɛn täädi mɛ tanɛ kɛ activist. Mi la ruac kɛ kɔn ni ciaŋ kä la tekɛ activist kɔn kɛɛl mi ca naŋ wä run ɛ ji̱ national security. Ca bɛ naŋ ɛ kɛn mi nan ɛ kɛn ji̱ national security. Ca naŋ ɛ kɛn wä run wuri cɔal ɛ mak mi la but ɛ mak ba ŋut. Ca naŋ wä run ɛ kɛn. Ca gɔany ram kɛɛl kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä mi tekɛ national security. Cɛ mak ba ŋut cɛ gɔany. Cɛ gɔany nɛnɛ jɛn ɛ raan a i̱ ɣöö kä jɛn ɛ raan dɔaar. Mɛm cɛ gɔany gɔany i̱ di nyin ŋuan. Ca mak ba ŋut ca bɛ käp ca naŋ ji̱ national security. Mi ca mak ca naŋ ji̱ national security ci ŋut tuɔɔk. Ci chairman ɛ mak ba ŋut cikɛ ŋɛ̈ny ca gar nan ci raan gɔany ca wä käp ɛ kɛn. Ca naŋ kä guäth Sultanä, la bi ko̱r rɛy kal, yan kɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋuɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä rɛy kal. Rɛy kal UNMISS, yan kɛ rɔ kɛ ŋuɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä, kɛ ɣöö thil ram ba naŋ kä kumɛ Kiɛɛr mɛ ba nöŋ ja̱a̱ŋ, yan kɛ rɔ kɛ rɔ̱diɛn, ba i̱ lo̱k ɛ kɛn Sultan ti kɔn te rɛy kal, kɛ ɣöö nan ta̱nɛ thi̱n, ɛ rɛy kal an. Ram min tekɛ Duŋdi̱t Media. La ma ba ŋur min tekɛ Duŋdi̱t Media. Mi la liɛŋɛ Duŋdi̱t Media. Kä jɛn i̱ kɔ la mɔc ɛ Tabaw. Kä la mɔc ɛ Tabaw kɔn diaal mɛn ŋän bɛ la liɛŋɛ thi̱n. Ca yɛn ɛ ji̱ national security ca naŋ mi nan. Ɛn ɣöö ram mi ca duɔ̱c. Kɛnɛ ɣöö jɛn ɛ thi̱n. Kɛnɛ ɣöö mal puɔ̱nydɛ. Ka̱n yio̱k kɛ ni ŋa̱c. Ɛ ɣöö ba naŋ kɛnɛ ɣöö ram mi te thi̱n naŋ in ca naŋ ni jɛ. Kanɛ jɛ na ŋa̱c. A jɛ ɛn dee lar yɛn wianɛ mɔ ɛn ɣöö ram mi ba naŋ kɛnɛ ɣöö ram mi te thi̱n ɛn täädi mɛ. Kanɛ luɔtdɛ kanɛ jɛ na ŋa̱c. A jɛn gua̱a̱ nan bɛ yɛ lar mi tɔt ɛn wänɛ mɔ. Ɛnɔnɔ ɛ Githɛ Mak Baŋut. Ɛ lap Duŋdi̱t Media ca käp ɛ kɛn ca naŋ ɛ kɛn. Ɛ kɛn ji̱ National Security mi ca raan ku naŋ. Liɛŋɛ jiɛ gɔaa päli rɔ piny liŋ ni gɔaa ji̱ ram mi ti kä America kä ti kä Australia kä ti kä Canada kä ti kä Europe mucɛ kɛ thɔm liŋ ni gɔaa la go̱rä kɛ piny bikɛ wä nyɔk thiec thɔŋ mi bikɛ nyɔk guur gua̱a̱n tuɔɔk duɔk thi̱n. Ku la gɔaa ni duɔ̱ɔ̱r mi a kɔ la nyɔak jɛ go̱r. Cakɔ jiöni jɛ duɔ̱ɔ̱r mi a kɔ la cakɔ kɔ ram ci rɔy kɛ kɔan duet la nyɔk ɛ go̱r. Mɛ ya mak ca käp mɛ ca garɛ mɛ ca mak ca käp ɔ. Ci ji̱ National Security ca raan naŋ ɛ kɛn ca naŋ kuec kɛ gua̱dɛ. Tɛ ka no̱o̱ŋ location mama ruac kɔnɛ kuec kɛ gua̱dɛ wu jɛn a kä National Security mi nan tɛ thɔŋ mi kä no̱o̱ŋ jɛn ni kuec kɛ gua̱dɛ. And then ca ŋu lɛl mi ca ram mi nan käp mi ca naŋ kä thultanä mi ca wä käp thultanä. Ci tha̱a̱n a marɔ thi̱n ko̱r rɛy kal tɛkɛ marɔ thi̱n rɛy kal tekɛ thi̱n ŋuan kɛ ciɛ jɛn kä ruaadɛ ram mi gɔny na ŋuan kɛ. Ci gar kɛl jɛ National Security nyɔ yɔr rɛy kä jiön ɛnɛ gar ɛnan ɛ cia mëë gɔny gar ɛmɛ mi ci nyuɔth gar ɛmɛ ca käp ɛn te pa̱ny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ca kueŋ rɛy kal. Ci ji̱ National Security cikɛ ben ca na bɛ dua̱c pi̱i̱ kɛm rɛy kal. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wä lar yɛmɛ lar ni yɛ ruac mi thuɔ̱k ca na dua̱c pi̱i̱ kɛm rɛy kal ɛ kɛn. Rɛy kal UNMISS ca na dua̱c pi̱i̱ kɛm ɛ kɛn. Mɛ ca na dua̱c pi̱i̱ kɛm ɔ. Ci na diaal tɔ̱ rɛy gua̱thnikiɛn ci na diaal rɔ bar mä gaat. Ca raandiɛn bɛ naŋ ɛ kɛn ram nan in gɔny na ca bɛ naŋ ɛ ji̱ National Security lap raandiɛn. Koc mi ca käp ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kuɛykɛ jɛ kɛn mi ca käp ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ dee lɛr kä duɔ̱ɔ̱r kɛ whatever raandiɛn ko̱ ŋa̱c kɛ raam mi dɔ̱ŋ ca bi jiɛk kɛ raam mi dɔ̱ŋ guay a kueŋ thi̱n ɛ kɛn ca ŋäc. Ca ram mi nan ca bɛ nyɔɔk naŋ ɛ kɛn ca na dua̱c mac ca bɛ naŋ kɛn ko̱r. Ɛ lap ɣöö ca ram mi naŋ kɛn ko̱r. Kä ca na dua̱c mac. But according to the news bäŋ ram mi na ruac kɔ rɛy kal ɛn ɣöö jɛn thilɛ ram mi a muc bär ŋotdɛ kärɛ ni jɔy mi tɛkɛ buɔt kɛ tɛkɛ ram mi ca bär ŋotdɛ kärɛ ni jɔy gɔaa kun na diaal kɛn tɔ̱ yɛ duel ɛ kiɛn gua̱th in ti kɔn tekɛ thi̱n ci ram rɔ par rɛy kɛmɛ kädɛ. Ci ram rɔ par rɛy kɛmɛ kädɛ. Ka naŋ a yɛn ɣöö nɛnɛ cɛ te buɔt kɛ thilɛ buɔt bikɛ kulɛ jɔɔy run. Bikɛ kulɛ jɔɔy run. Ɛn ɣöö tɛkɛ buɔt tɛkɛ ni riaat näkɛ jɛn pi̱i̱ kɛm nan ya duäc a duac nhial ɛn pi̱i̱ kɛm ya duac puɔ̱ny ni nath ŋot ɛ run bikɛ jɔɔy. Lakin mi tik raan rɛy kal kɛn talpon a guil naath kɛ ɣöö rɛy kal kɛn ni da̱a̱r rɛw tiɛɛr ɛmɛ cä lar yɛ. A go̱r kɛ wun ɛnɛ dee na la nakɛ kɛ rɛy kal dee na duac dual kɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä kɔɔdɔ. So nɔnɔ a kɛ news kɔn ci tuɔɔdɛ maar kä nyimaar kɛn talpondu bi duɔ̱c kä Juba bi nɛ kɔn bi gul kä UNMISS. Mi muc rɔk ɛ kat mi ti kɛ wacdu kɛ nääru kɛ gar wacdu kɛ gar muɔlɛn kɛ mäthdu. Mi thɛrɛ kal kä UNMISS thar Juba mi nan go̱rɛ ɛn wun ɛnɛ bikɛ mal yɛn bikɛ thiec bikɛ jiö mɛ ya mɛ ci tuɔɔ wiaadi ci cia ni ɛn ti tɛt pa̱ny koc ca mi bi tuɔɔ run ca ŋäc ɛn wun bikɛ ben run ba nɛy tɔ̱ɔ̱kiɛn bi nyɔk käpnä. Ba bä wen ɛ yɛ ti kɛ bikɛ ben ba thultan ni bɛ naŋ kɛ bikɛ ben ba na kapä kɛn ji̱ National Security kɛ ɣöö kalɛ open. Canɛ tharɛ ŋäc mɛ te pa̱ny. A palä kɔn kä ɣöö nɛ kɔn te rɛy kal bikɛ la safe. Kɛ kui̱ ɣöö tekɛ rɛy kal nan for long. Ci gat di̱t thi̱n rɛy kal na gat te ni kɛ 13, 14, ci gat te ni kɛ 15, ɛn te pa̱ny ɛ rɛy kal. So cɛ la cieŋ kä kɛ tɛ gat dap kɛ rɛy kal nan kä kɛ nɛ rɛy kal. So ɣöö nɛnɛ mi wa mac mi wa kä bi nyɔk duee mac run kuɛ ba kä dɔp. Nɛnɛ ca kä dɔp kɛ Mak Baŋot, go̱o̱k lap, Duŋdi̱t Media mɛ ca kä dɔp kɛ jɛ mɔ. Bɛ kä dɔp ɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ na yɛn rɛy kal nam ni di ŋuan bɛ kɛ yɛn ko̱ dual kɛ kɛn kal nan ɛ duŋ a i̱ ɣöö mi wa gar bɛ carä wa kum bi na nyieny kä tɛkɛ mäc. La rɛ ka̱ny ni ŋuan ɛ kɛn. So gɔaa ni ɣöö kɔn diaal a wi̱c jan a bɛ tekä wun ɛnɛ ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Kueŋni wi̱c jan thi̱n kɛ juɔmɛ, kä kueŋni wi̱c jan kä ɣöö kɛ kɔɔdɛ bi benɛ ɛn ɣöö bi Gat Macar bɛ kɔɔdɛ. Ɛ jɛn final kɔɔd kä kɔn diaal. Liɛth nɛ jɛ kɔn diaal bitdɛ ko̱n ɣöö a lipɛ duɔ̱ɔ̱r bitdɛ. Nuɔ̱ɔ̱r a lipɛ duɔ̱ɔ̱r bitdɛ. Di̱t ŋa̱cni ɣöö cɛ ilök. Di̱t ŋa̱cni ɣöö thim bɛ la̱t. Di̱t ŋa̱cni ɣöö thim bɛ, di̱t ŋa̱cni ɣöö cɛ ilök. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn wun ɛnɛ min bi tuɔɔk bi kuɔ tuɔɔk. Banɛ min an bi tuɔɔk banɛ kuɔ guic. Ɛ kɛn ni ti ben ŋa̱raar wath da̱ŋ diɔ̱k kɛlɛ duŋ kɔɔt kɛlɛ duŋ Mak Baŋot kɛlɛ duŋ kä wun ɛnɛ, ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Cu buɔth nan te kä Jubɛ dollar ɛ wä nhial. So jiɛn dee lar yiɛ wä nɔ, bia but kɛ mal Kä bia niɛn kɛ mal mɛ wä tëë mɛ nyɔɔr rɔɔdɛ ben ɛ walɛ bia ŋä nɛn any time. So kuŋä expect any time kä wä dee bɛ raar. Dee duɔt dee bɛ nyɔk kɛ lat mɛ tɛkɛ mɛ ci rɔɔdɛ gɔŋ. So kä kui̱ gaan ti kɔn ya käp kɛnɛ kui̱ UNMISS kä Jubɛ kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn guɛy ni wi̱can kä Jubɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn go̱r kɛ ɣöö dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱ŋ. Guɛy ni ɛ Jubɛ gɔaa. Guɛy ni ɛ Jubɛ kä yɛn ji̱ rɛy kal tiɛɛr rɔɔdun. Yɛn ji̱ rɛy kal tiɛɛr rɔɔdun. Yɛn ji̱ rɛy kal tiɛɛr rɔɔdun. A jɛ ɛn dee la̱r yɛn wänɔ bä pee a wänɔ. Cärɛ mɛ cɛ jɔ pan yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Arbiɛ rɛ la tɔ̱ tɔ̱ lath tɛt pany wakä lɔ yɛn arbiɛ la tɔ̱ tɔ̱ lath arbiɛ jɛ kɛ yieth a yieth ni ŋä. A jɛ rɛ jɔ yieth lo̱n ɣöö bɛ lar ɣöö yieth bɛ jɛ lɔŋ mani ŋuäk ŋut ɛ bɛ ma ruac kɔni. Yieth bɛ jɛ yieth thor biɛl ca yieth jɔw. Cikɛ wee thor biɛl ca la tɔ̱ tɔ̱ lath. La bi ɣöö bi insurance bɛ lɛ ŋun ni ti ŋun ɛ kä ca ruac kɔn insurance. Ŋuɔ̱t ɛ ba go̱o̱r ɛ yio̱w ɛ kɛn kɛ ɣöö thor biɛl cɛ lɛt kɛ jɛ lɔŋ. So go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ thor biɛl ba ŋä nyɔk go̱o̱r ɛ yio̱w thi̱n ɛ kɛn ji̱ lo̱n ni thor biɛl. Bä ku la̱r yɛ ba ŋa̱c ji̱ Mɛrkɛ mɛ ca bi lɛ ŋa̱c yɛn ji̱ Africa ɣöö ta̱kɔ kɛ lo̱n ni ti la dɛn kɛ ɣöö lɛ na kɛ ɣöö kua pey ni ram mi bo̱o̱r. So jɛ dee lar yɛ thurbilä cɛ la lath tɔtɔl ɛn jäl ŋä mɛ thurbil man nyiŋ ni thurbilä cɛ la lath ɛ tɔtɔl lath. So bä lɛ go̱o̱r kɛ thurbil kɛ tëk kuɔth jɛ nɛ jiöri yɛ yieth ëëdan. Cɛ yieth mɛ tɔt lakin ɛ jɛn ɣöö duɔɔr ciɛ la lat diŋ ni ci ku tëë nɛ bi jal nyiŋ kɛ ruac ci mɛ ku tëë nɛ nɔw. Na diaal tekɛ kɛ mɛ cakɛ ni kä na diaal tekɛ kɛ accident ni. Accident ŋuɔ̱t ni ŋuɔ̱t kɛ bɛc cɛ rɛ mɛ cɛ lar yɛ wa kɛ ŋuɔ̱t kɛ therapy. Kä ŋot jɔkä kɛ bɛc kä tɔt. But ɛ jɛn ɣöö palun bä kɛnɛ ciaŋ nani kɛnɛ thuk na kɛ ɣöö dɛŋ bi puɔ̱nydu pual bä dee la yuar ŋä kä kɛn. Nɛy ti ŋuan cikɛ duɔ̱ɔ̱c. Dämaar nä Gatdet cɛ cäŋ guil ca gulɛ kɛn nyierä diaal ma dhɔl ma ŋuan nä la ba̱ny kɛ ŋä message raan bɛ bɛ jiɛ message nä kun diaal cä kɛ jiɛ. Thank you so much lɔcä yɛ tɛɛth kɛ message nä kun. Message nä kun lɔcä tɛɛth kɛ jɛ ram mi ci ŋä ba̱ny jɔw ci lɔcä tɛɛth kɛ ji̱. Ŋuɔ̱tdɛ ta̱a̱ kä ilajat lakin a jɛn wä nɛ raan la lär nɛ ku lär mi tɛɛk riɛk mi tuɔɔk mi ŋuɔ̱t di ruac ji̱. Ko̱n nɛ te nɛ ko̱r te ri pa̱ny ci wä ko̱r dɛl dɔ. Ca bi ciɛ gat dan ilar kɛ gat dan lo̱ wä ko̱r kä time SPLA kɛ time nyuɔn bany. Cɛ kulɛ wä kuɔɔr ca jiɔŋ kɛ dual. Ko ŋän dɛ derɛ ciɛ dual nɛ mi wa lat dɛ kɛ ta̱a̱ kɛ mɛ bɛ ciɛ dual kɛ dɛ. Cɛ kulɛ wä kuɔɔr ca jiɔŋ cɛ wä ŋän yɛŋ muɔ juey ca jiɔ juey mi tëëdi. Cɛ wä ŋän guirɛ ji̱th kä jɔw. Kä yɔɔnyɛ wumkä kä yɔɔnyɛ nyäärä kä lathä lɛpä kä lathä lɛckä kä jɛn cɛŋä däär lɔŋ kä lathä ciokä kä lathä tërkä kä nyin kä kumä kä lɛpä kɛ. A jiɔ ɣay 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 ɛ nyuɔn bany. A jiɔ ɣay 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 ɣay. Athakir ni ɣay bia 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 bia. Ci athakir ni bi riɛk jiɔ ti ba kulɛ kun jɛ wee juey mi a ci wur mɛ käp ni wee. Bɛ diec kɛ li̱w bɛ käp bɛ nanä. Juey mi naŋ jɛ garä wur mi wee a barɛ jɛ. Cɛ wee gar bany yɛ kac. Cɛ wee kuɔrɛ yɛ kac inan. Ɛn yɛ tëë kuay yɛ kac. Wee a wee ba wee bar. A jɛ tëë nɛ kɔ dee diaal bɛ bi ral a but. Garɛ a ca ŋä yieth jɔ wee a ŋä yieth kä kɛ a ŋä yieth rukä. Ba jiɔn wärä a ɛ ji̱ni. Ɛ kä naŋ a ji̱ no̱o̱ŋ a jɛ ral di tɔp wee garɛ ŋä nɛn ŋä dee tɔk garɛ ŋä kä. Bä ruac. A jɛ nɔnɔ te na ko̱r. Te nɛ thin ɛ ko̱r. A ji̱n mi daw di jɛ te nɛ ko̱r. Kɔn ɛ kɔ te nɛ kä media. Ɛ nɔnɔ. Ɛ ma go̱o̱r ji̱ te nɛ ko̱r. Bi nɛ yɛ lɛl. Bi nɛ yɛ lɛl. Ba kɔ ɣɔn kɛ jɛ ɛn jaŋ. Kɔn ɛ ko̱r kɛ jaŋ. Ba kɔ ɣɔn kɛ jɛ ɛn jaŋ. Mi wee ji̱ la tiaam ɛ yiëë ci duɔ̱ɔ̱r di̱t. Te pa̱ny cɛ wi̱c a ba̱a̱n nɛn cɛ ruac di̱n di̱n ko ca ŋä jɔ dɔktor. Cu la ruac ji̱ lɔŋ cɛ wi̱c a ba̱a̱n te di mɛ. Cɛ ruac kä tɔ̱ la bä wi̱cä. But ɛ jɛn wee bɛ kuɔ bɛ lɛl di. Bɛ kuɔ ko̱r bä te nɛ ko̱r. So jɛn dee lar yie nɔnɔ. Kɔn a ko̱r. Ci raan bi wee bä wi̱cä. Kä thilɛ ɣöö ŋäcä nyäärä jɔw kä luathä thokä kä lɛtdä kä jɔkä kä ŋu ba kä päl kɛn diaal bi te na ko̱r. Ko̱r te na thi̱n ɛ ko̱r. So bä jiöni lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Bia pal bä kɛ kui̱dä kä kuoth kɛ rial kä ŋua. So ca bi jiöni yɛn nɛ ŋän go̱o̱rä contribution ŋu nɔnɔ thurbil mi cɛ wä.